إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في سبيل ربه حق الجهاد حتى أتاه من ربه اليقين وترك أمته على المهجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita berada di bulan Syawal. Setelah perjalanan yang begitu indah di bulan kebaikan, di bulan mausimun min mawasimil birri wal hasanat, musim kebaikan, musim keberkahan, musim hadiah dan pemberian dari Allah Subhanahu wa taala di bulan suci Ramadan. Namun apakah amalan-amalan Ramadan tersebut terputus dengan berakhirnya bulan suci Ramadan? Tidak. Al-Quran tetap menjadi ladang pahala ketika ia dibaca di bulan Syawal. Al-Quran bukan kitab yang Allah turunkan untuk dibaca pada bulan Ramadan saja, namun Al-Quran adalah petunjuk dan jalan hidup bagi setiap muslim pada setiap seluruh hari-hari dan bulan yang Allah Subhanahu wa taala sediakan. Puasa-puasa yang kita lakukan itu tidak hanya dilakukan pada bulan Ramadan. Masih banyak kebaikan-kebaikan dan puasa sunnah yang dicontohkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam pada bulan-bulan lainnya. Masih banyak kebaikan. Pintu taubat tidak tertutup dengan tertutupnya dan berakhirnya bulan suci Ramadan. Jamaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam surah Al-Lail Allah Subhanahu wa taala bersumpah. Kata Allah, Bismillahirrahmanirrahim, wal laili idza yaghsha. Allah bersumpah dengan malam ketika malam tersebut menyelimuti dengan gelapnya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan wan nahari idza tajalla, dan demi siang dengan sinarnya yang menyinari. Wa ma khalaqadz dzakara wal untha. Allah juga bersumpah dengan makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala yang diciptakan berpasang-pasangan, di antaranya lelaki dan perempuan. Kemudian isi dari sumpah Allah Subhanahu wa taala, inna sa'yakum lasyatta. Sungguh amalan-amalan kalian itu mukhtalaf, berbeda-beda. Ada orang yang dengan kebaikan dan dengan kesungguh-sungguhannya ia menuju Allah Subhanahu wa taala dengan begitu cepat. Namun ada orang yang berleha-leha dengan kehidupannya, ia pun terkalahkan dengan mereka, wasabiquna sabiqun. Dan ada orang yang menjauh dari Allah Subhanahu wa taala, inna sa'yakum lasyatta. Amalan kalian berbeda-beda. Kemudian kata Allah, fa amma man a'ta wattaqa. Adapun orang yang a'ta, dia mengeluarkan hartanya, wattaqa, dan dia bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka jawaban dan balasan dari kebaikan tersebut, fasanu yassiruhu lil yusra, maka kami akan memudahkan baginya jalan-jalan kebaikan. Para ulama
menafsirkan ayat tersebut dengan mengatakan, inna min jazail hasanah al-hasanatu ba'daha. Sesungguhnya di antara balasan kebaikan adalah kebaikan setelahnya. Di antara balasan dari kebaikan yang dilakukan seorang hamba adalah Allah mudahkan terhadap kebaikan-kebaikan setelahnya. Di antara tanda Allah Subhanahu wa taala meridai amalan-amalan kita di bulan suci Ramadan, Allah memberikan taufik kepada kita untuk tetap istiqamah menghidupkan amalan-amalan yang kita lakukan di Ramadan dan kita hidupkan di bulan suci Ramadan itu di luar bulan suci Ramadan. Fasanu yassiruhu lil yusra. Orang yang melakukan kebaikan maka Allah akan mudahkan ia dalam kebaikan-kebaikan selanjutnya. Dan itulah makna daripada istiqamah di Ramadan dan di luar bulan suci Ramadan. Jamaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. As-sahabi al-jalil, sepupu baginda sallallahu alaihi wasallam, Ali bin Abi Thalib, pernah mengatakan, kunu liqabulil amal ashadda ihtimaman minal amal. Jadilah kalian seorang hamba, seorang muslim yang perhatiannya terhadap diterimanya amalan itu lebih besar daripada perhatiannya kepada amalan itu sendiri. Kata Ali, kunu liqabulil amal ashadda ihtimaman minal amal. Jadilah kalian orang yang punya perhatian terhadap diterimanya amalan itu lebih besar daripada amalan itu sendiri. Maknanya apa? Ketika mereka beramal, selalu beramal dan beribadah dengan sebaik-baik amalan dan sebaik-baik ibadah, sehingga setelahnya mereka akan berfokus agar Allah Subhanahu wa taala menerima amalan ibadah mereka. Allah Subhanahu wa taala mengisahkan di dalam Al-Qur'an, watlu alaihim naba'a bani Adam bil haqqi idh qarraba qurbanan. Wahai Muhammad, kata Allah, kisahkanlah kepada umatmu tentang dua anak Adam yang keduanya memberikan pengorbanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang satu memberikan pengorbanannya berupa domba terbaik yang ia miliki. Ia memberikan domba terbaik yang ia miliki dikarenakan ia adalah seorang penggembala domba. Kemudian saudaranya yang satu, para ulama tafsir menyebutkan ia adalah seorang petani. Tatkala diminta untuk memberikan pengorbanannya kepada Allah, ia hanya mengambil bagian daripada pengorbanannya, namun bukan yang terbaik yang ia miliki. Maka kata Allah, fatukubbila min ahadihima, salah satu di antara keduanya diterima oleh Allah, walam yutaqabbal minal akhar, dan yang satu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang mengeluarkan dan memberikan pengorbanannya berupa kambing terbaik, Allah terima, dan yang memberikan pengorbanannya berupa barang yang ia miliki namun bukan yang terbaik, walam yutaqabbal minal akhar. Maka sang saudara mengatakan kepada saudaranya dengan perkataan iri dan dengki, qala la aqtulannak, aku akan membunuhmu. Maka sang saudara menjawab dengan sebuah jawaban, qala innama yataqabbalullah minal muttaqin, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala hanya menerima amalan-amalan yang dikerjakan dan amalan-amalan dari pribadi-pribadi yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jamaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah, Ibnu Rajab mengatakan bahwa para salafus saleh selepas bulan suci Ramadan mereka tetap meminta kepada Allah agar amalan-amalan mereka di bulan Ramadan itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, agar puasa mereka diterima oleh Allah, agar qiyam bangun malam mereka, salat tarawih mereka diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jamaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Baqarah, wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Allah berkisah, wa idh yang bermakna wadhkur, ingatlah wahai Muhammad, tatkala diperintahkan, aku perintahkan kepada Ibrahim dan putranya Ismail untuk membangun kembali rumahku Ka'bah al-Musyarrafah,
Kata para ulama, adakah amalan yang lebih mulia dari amalannya Ibrahim membangun kembali rumahnya Allah dengan perintahnya Allah, al-qawaida minal bait? Namun kata para ulama, Ibrahim tetap mengajarkan kepada kita bahwa semulia-mulianya amalan dan ibadah yang kita lakukan, kita tetap meminta kepada Allah agar ibadah dan amalan tersebut diterima oleh Allah. Ibrahim menutup dengan Rabbana taqabbal minna, ya Allah terimalah amalan kami, ya Allah terimalah apa yang kami lakukan, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Sehingga jamaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita dituntut untuk menjadi pribadi yang memberikan fokus agar amalan-amalan kita itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, melebihi fokusnya kita kepada amalan itu sendiri. Untuk diterimanya sebuah amalan, kita harus beribadah dengan sebenar-benarnya ibadah. Kita harus beramal dengan sebenar-benarnya amalan sebagaimana yang dicontohkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Apakah ini menjamin amal kita diterima oleh Allah? Disinilah kita meminta taqabbal minna innaka antas samiul alim. Semoga amalan-amalan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Tatkala Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca sebuah ayat di dalam surah Al-Mu'minun, walladzina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilah annahum ila rabbihim raji'un. Orang-orang yang telah mengeluarkan, mempersembahkan apa yang mereka miliki, melakukan sebuah amalan, namun hatinya ada rasa was-was, rasa takut, wajil. Kata Aisyah kepada Nabi, wahai Rasul, apakah ayat tersebut berkenaan dengan orang-orang yang berzina, orang-orang yang yashrabunal khamar, minum khamar, lantas setelah mereka melakukan zina mereka takut? Kata Nabi, la ya bintas Siddiq, tidak wahai putrinya As-Siddiq, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Kata Nabi, justru ayat tersebut berkenaan dengan orang yang salat, orang yang berpuasa, orang yang mengeluarkan hartanya, namun tatkala setelah mereka mengeluarkan harta mereka selalu ada rasa was-was di dalam hati mereka, apakah amalan mereka diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima seluruh amalan-amalan kita dan menjadikannya timbangan-timbangan kebaikan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma sami'tum wastaghfirullaha li wa lakum innahu huwal barrur rahim. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. قال الله تعالى في محكم التنزيل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، المؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق يا رب العالمين. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة
حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. أقيموا الصلاة.